datba ne woto Wẽnde. Tõnd pʋʋsa yãmb wakat kãnga ne tõnd Zu-soaba Zeezi Krista yʋʋre. Wakat le taame tɩ d na n zĩndi n kelge sõs kãngã sẽn yaa bãng n paase yãmb sẽn nonge tɩ kelg wakat la daar fãa. D baba pasteur, président pasteur Jean Paul Ntore Ouedraogo bãmb be d sʋka, d na n sɩd zĩndame n lagem taaba n dɩk weera tõre n kelg ba wa sẽn zemse wa rasẽ kama zĩ be pakr sã yã pʋʋs la bark ne waoongo pasteur ged ne sawadgo pʋʋsa bark wʋsgo. Jeune homme rũnnã ka tõog n zĩndi la d na n kẽngã taoore ne papa tɩ b sõngdo tɩ d ket n bãngd n paasdẽ. Papa, tõnd na n basa weerã n kõ yãmba tɩ nebã mi yeelame tɩ weera mi n ka sekd ye tɩ kẽerã maan tɩ b sã n min maan la wa antenne directe tɩ bãmb tõe n telefone n sogs yãmba. D yeelame tɩ bũmb fãa ne a wakate yo. Tõnd na n basa weerã n kõ yã tɩ kẽng taoore tɩ nebã segl na n kelgame. Barka, pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo bãmb sõngrã yĩnga. Yãmb ka yẽ tɩ bũmb kẽer b min data yaa la d mi zoetẽ wã yaa bon wa yãmb gom antenne directe yella. Gomd sã n ling fo leokrame yaa lingr gomde la tõe wa kẽes f la yɛlɛ. Tõnd yaool n ka rat rẽnda ye la tõe tɩ wakat wa zĩndi tɩ neb sẽn yɩɩd tõndo tõe n wa dɩk wa direct woto wa sẽn gomdã maan antenne directe rãmba tɩ sãn wa b zugã tõe n lebg bala tɩ yell ka zĩndi la maam ne yãmba tõnd nan ka tõe soaba na togs taab sɩda tɩ segndame n dat n sõng nebã la weera minit 45 wã bɩ bãng tɩ yẽnda menga seglga fo na n segla la sẽn na n ta wa lɛɛr a tã a nana karem ka n ges ka n pʋʋs Wẽnnaam n bõs tɩ b sõng fo la fo tags sãnem goamã ka na n negem ned sũuri wala negem dĩin bãmb rãmb sũuri a yella pa nana nana wa yãmb mi n dɩkdã wã. Rẽ wã b kell n maan sugri tɩ d na n maanda woto nanda tɩ bũmb fãa tara warkat yaa woto bala. La rũndã f na n gom ne yãmb bũmb ninga kãadmã pʋgẽ zak pʋgẽ yellã a yaa bũmb sẽn yaa toog hal wʋsgo. Bũmb sẽn yaa toog. Yaa toog yell n tõog n maana yaa toogo la Zeezi me yaool n kẽer tɩ Yisa Masiya me yaool n sagla nebã tɩ ka la b maan boto. Bala b sã n ka maan wotone fo ne zaka rãmb yãmb pa na n zems taabe la a yell m na n togsdame ada yell ka nana ye. Yaa Matthieu chapitre 9 verset yembrã tɩ tɩg n ta 17 saaba zĩige la m fe maag meng n karema bãanem bãanem karsaam tɩ d gese la yãnd ned kam fãa gesa a sũur pʋga rĩnga mam tõog n maana woto tõog n maana a pʋsʋka bɩ m tõe n sɩd maana fãa zãnga tɩ d yaool n yẽse. Barka Wẽnnaam. Matthieu chapitre nu verset yen tɩ ta 17. A Zezi sẽn yã neb kʋʋngã b rʋʋ tãng zug n zĩnd la b karen-biisã kolga bãmb dẽ bãmb yaaga b noor n zãms bãmb n yeel: bark be sik n mes rãmb zut tɩ bõe arzẽn soolem yaa bãmb dẽnda. Bark be sũ-sãoong rãmbã zut tɩ bõe bãmb na n paama belsgo. Bark be ba zut tɩ bõe bãmb na n sooga dũniyã. Bark be tɩllem kom la ko-yũud sẽn tar b rãmbã zut tɩ bõe bãmb na tɩge. Bark be nimbãan-zoɛtbã zut tɩ bõe bãmb na n paama nimbãan-zoeere. Bark be pʋ-peelem dãmbã zut tɩ bõe bãmb na n yãa Wẽnnaam. Bark be za-paasdbã zut tɩ bõe b na n boola bãmb tɩ Wẽnnaam kamba. Bark be neba ninsi neb sẽn namsd yãmb tɩllem yĩnga tɩ bõe arzẽn soolem yaa bãmb dẽnda. Bark be yãmb zutu neb sẽn na n gomd yãmb wẽnga la b namsd yãmba la b sãmsd yãmb mam yĩnga bɩ y maan sũ-noogo n kɩdme yãmb keoor sẽn yaa kãsenga arzẽn soolem pʋgẽ wã yĩnga tɩ bõe b ra namsa Wẽnnaam no-rɛɛsdbã me woto sẽn deng yãmba. Amina. Amina. Tõnd sã n ges Zeezi sẽn gom kaanã wã. Yaa rao yĩnga, yaa pag yĩnga. Neb a yiibã fãa. Ah, la buudã mam da gomda na wa goma zelemda yelle, ka yaa mimame ye n na n sɩd goma yelle la baoosgã tõe n kẽ ka ne yãngde tɩ zelem yell kẽeda pʋgẽ bilfu. Yaa woto. Tɩ b goma ka n tɩ b goma sik n mens rãmb zuto, sik n meng soaba, sik n meng soab woto wã, a yella yaa toogo tɩ b yɩ sik n meng soaba. Bala tõnd fãa zĩ kaane wã, ned ka be tõnd sʋka wala b ra sẽn get tõnd masã wã tɩ wilg n meng bũmb ka bɩ a pʋgẽ ye, zẽk n meng bũmb ka bɩ a pʋgẽ ye. Tɩ yaa rẽnda tɩ fo sãn kal fo modg mengã n tõog n sɩd sik n meng soaba, sãn ka rẽ yaa toogo. Yaa sɩda. Bala fo sãn dat n da mobilli, bũmb a yiib n wata, baooda sãn yaa sõm bɩ baooda sẽn na yaa ne tɩ nebã na n pẽge, yaa weef me yaa boto. Am kelga ned a yembr sẽn da gom zaamẽ ad yẽnda mobillã, yẽ tõe n da mobil yaa neer, yaa kãsenga la yẽnda bas n daa mobil sẽn zems bala tɩ bala sẽn tõe n daa kãsengã tõe tɩ yẽ wa ra kãsengã, a tara ligd a na n wa ra kãseng me la rũnnã noor wã yẽ sẽn zoe n paama soabã zoe n seka yẽnna lame t'a soaba goma sik n meng yelle n pa rat n yetɩ ne dara mobil kãseng ye. Yaa mak. Yaa mak la yam wʋm yong bal la sẽn togs woto tɩ a na yɩ neere tɩ tõnd yɩ sik n meng rãmba. Yãmb ne pagã kal sik n meng tũ la an ka rẽ ka na n yɩ nana ye. Kal yãmb maan sik n menga la ba ne yãmb ne kambã paam sik n menga sãn ka rẽ yaa gesba tõnd kamba wotone wã sẽn mi n wa maan bũmb ninga tɩ sãn ka yãmb sakame tɩ sik n menga tõog yãmba, soo yãmba, a na n wa yɩ toog, a na n wa maaname tɩ wa nare yãmb ne baaba rãmba, yãmb ne ma rãmba, yãmb ne zo rãmba tɩ sã n tõog sik meng bala yãmb tõe n wʋma taaba. Neb a yiib sã n kẽnd n taaba ka b sak taaba ka b yiibã fãa yɩ sik mens rãmb. Ned a yembr yeelame tɩ m tẽ tɩ mam mi yaa moosã n yeta tɩ sik n mens rãmbã yiib sã n seg taab sor zugu, sora lebga bõe vɩoogo. Yaa woto bala. Parce que yẽ wã sik n meng soaba, yẽ wã sik n meng soaba la sẽn kolg taab woto wã sãn wa ta b ka na n fõ taab ye, yẽ wã me na n sig n bas sora, yẽ wã me sig n bas sora. Tɩ sor lebg vɩoogo. La tõnd me ne d pagba wala pagba me ne b sɩdba, yãmb sãn yɩ sik n mens rãmba, Wẽnnaam sebra yeelame arzãn soolem yaa bãmb dẽnna. Bala arzãn soolem yaa bãmb dẽnna yaa tɩ fo sẽn sikd f menga yaa bũmb sã n maane fo mik tɩ yella ka sõmbo, fo ka na yetɩ mam yẽs maana n sa wã, ned ka tõe tãm n targ n le poorẽ ye, ned ka tõe tãm yɩ woto ye, he modg yaa n bas ned ka tõe tãm ka yɩ woto no n pa zoet neda n tõe n sik meng wa nebã taabã yaa y sẽn dat arzãnã yĩnga. La gomda to-to la b leb n yel beene sũ-sãoong rãmb zut tɩ b na n paama belsgo. Yaa woto bala. Rẽ fo sẽn na n bãng tɩ fo be sũ-sãoong pʋga la fo na n paam belsgo. Bala yel ninga ka sãam nina sũure kɩtame t'a tara yella bala n kẽnd bala n tar nomsg zaalem bala mik fo mengã sã n bãnge tɩ fo sũurã sɩd sãama yella pʋgẽ, yel-kõngã maanam sũurã sãamame. Tõnd fãa miime tɩ wakat kẽere yãmb wʋmda yel ninga sã tɩ yãmb sũurã sãame. Yaa woto bala. Bõn la yãmb sũurã sẽn sãama, bõe n tõe n kɩt tɩ yãmb sũurã lebg noogo? Sã n ka yãmb na n kosame tɩ Wẽnnaam sõng yãmba tɩ b bels yãmb sũurã tɩ yella yaa wala n wa tõog n manege yãmb sẽn bãng yĩnga. Yãmb ka tɩ fo sãn bãng bũmb tɩɩre moos yem tɩ bõe tɩ sãn bãng zɩɩb tɩɩre tʋʋsgɔ ka paoogd ye tɩ bũmba fo sãn bãng bũmba tɩɩre n bãng tɩ fo sɩd bee sũ-sãoongã pʋgẽ bɩ tɩ modge wala maam ne yãmb fãa m gomda yaa tõnd fãa yĩnga tɩ d sõm sã n maan woto, Wẽnnaam tõe n belsa tõnd sũyã sũ-maasem dãmb zuto tɩ b na n soog dũniyã. Ha, sũ-maasem yaa yelle. Biooga. Sũ-maasem a rata tagsg wʋsgo la kos Wẽnnaam wʋsgo tɩ b sõng fo. Tɩ b tõog n sõng fo sãn.